It's Hanifa YouTube channel here. Ankolo akukufuna, akufuna ku Lilongwe. Nthawi imene nkuti ndi ankolo anga akukhala ku Lilongwe, kuti amakhala ku Fete, adali ndi bottle store yawo. Ndiye ine nditamva zimene zija, ndidawayimbira foni ndikundiuza kuti ndimakufunadi, bwera kuno, ndikufuna. Ndiye ndinapita kumene kuja. Pamene ndakapeza, ndimene amati, "Ah, ine ntchito imene imakufunira ndi yakuti ndili ndi bottle store yanga ku 25 uko, ndimafuna kumene koko uzikandigulitsira mu bottle store." Ndinavomera ndithu. Adandiuza zonse, a ndizikupasa ndalama makuti. Ndinu ndinapita kumalo amene aja ndikukamba kugwira ntchito. Koma ntchito imene ndimagwira ineyo sikuti inali yogulisa mowayoyi. Iwo poyamba anandisiya kuti ndizitolera mabotolo, panali ogulisa. Ine ndinkangotolera mabotolo ndi kuseva makasitomala, kukatengera mu counter kuwapasa, ndikutolera mabotolo. Komanso kukakhala kuti kwacha mmamawa, ndi kuti amene ndimatenga makreti kukagula mowa ku depo ndinali ineyo. Nthawi imene amakuwuzani kuti ankolo anu akufunani, mupite ku Lilongwe, nthawi imeneyo munali mukupanga chani? Nthawi imeneyo ndinali ndikupanga zausozi ku Monkey Bay. Kuli abambo anga ena anachokera ku mtundu wa abambo anga Achirwa, umakhala ku Nkhata, kuliye ku Monkey Bay uko. Unachoka ku Nkhata Bay ndi umakhalira ku Mvunguti ku Monkey Bay uko. Ndimapanga zausozi kumeneko. Ndiye ndinabwera kwa achimwali kuti ndizawachezere. Pamene ndimagwira ntchito ku bottle store kuja, ndinakhala miyezi yokwanira 2. Pa masiku amenewa kapena nthawi imene mwakhala mukugwira ntchito ku bottle store imeneyi, kunali zovuta zotani ku bottle store ngati munthu woti mugwirako ntchito? Ah, zovuta zoti ine ndikugwirako ntchito kumalo kuja, sikuti kunali chovuta china chilichonse ayi. Panalibe chovuta china chilichonse. Tinkagwira bwinobwino ntchitoyo, ndipo ni zanga amene ndimakhala naye, ndimakhalanso naye bwino ngatinso ni m'bale wanga. Iyenso amandidalira, inenso nkumamudalira, monga tonse tikugwira ntchito. Mzangayo anali ochokera kuNtcheuko, koma ineyo ndinkachokera kuMulanje pamodzi ndi ankolo angawa. Koma mzangayo ndi amene amagulisa. Ine ngati ndimatengapo gawo lokhuza ndalama, ndiye kuti ndimangopita kukaoda zokumwa zija. Ndikaoda zokumwa zija, ndiye kuti basi ndizisiye ndizipakire pakire friji, ndiye kuti basi yanga imapezeka kuti yathera pati, yathera pomwepo. Ndino ikupitirira ndi nthawi, ndinatenga ndalama ndikupita ku depo kuja kuti ndikaode zakumwa. Tsiku limenelo nditanyamuka bwinobwino, ndikutenga wilibala yanga nkupakira mmakreti, ndinakafika ku depo. Timaodera ku A. Ndiye ndafika kumene kuja, ndalama ndazisiya nthumba. Ndafika pa depo paja, ndalembesa chilichonse bwinobwino, atenga kachero kundipasa. Ndiye akakupasa kachero, umatenga ndalama nkupereka. Ndiye kuti nditenge ndalama no mthumba ndipereke pa counter paja, ndikupeza kuti mthumba ndalama zijamulibe. Ndiye ine pamene paja ndinadabwa, tisapisa matumba onse, kupeza kuti ndalama sindikuipeza. Kuyang'anayang'ana pamene ndinayima paja, peza palibe. Ndiye ndinawuza kuti, "Ah, tandidikireni, kachero ndikupaseni kaye, makreti ndi awa, sinawatenge. Ndiyende kaye, ndibwerere mmene ndinachokeramu, ndiyang'ane ndalamazo." Ndinayendayenda munsewu, kukafika kuja, kupeza kuti ndalama ija sindikuiona. Ndinabwereranso ku depo kuja nkuwauza kuti, "Lowesani zakumwazi ndi kundisungira makretiwo, ma emptywo, ine ndibwerera nthawi ina, ndalama ndataya." Ndiye ndinawayimbira foni ankolo wangaja ndikuwafotokozera za chimene chinachitikacho. Koma pamene paja anabwera, mmene anandishautira, mmene anapangira zinthu zawo, nkuoneka iwo mumtima mwawo ankaona ngati ine ndawabera, kuti ndalama ndabisa, kuti mwina mwake ndifuna ndichite nayo njira ina, mwa njira ina ndifuna ndiyathawe ndalama, ndi kuti ndaba, ndifuna ndizikachita nawo zinthu zina. Koma ineyo nthawi imeneyoyo chimene chinachitika nanenso ndinadabwa nacho, chifukwa sindinayembekezere kuti zikhala chomwechoyi. Ndiye ndi mmene amayankhulira mkulu wangawo kundishauta kutere, ndinaganiza mwachibwana ila apapa mmene zilili awawa, kuti azindikire kuti ineyo zinthuzo sina, ndalama sinatenge, kapena kuti mwina mwake ndalama sinakhuzidwe nawo munjira yakuba, ndipange bwanji poti chimene ndingayankhule apapa sakundimvayi? Mwina musanafike pamene mmaganiza kuti mupange chinthu kuti iwo akhulupirire kuti inu ndalama simunatenge, pa nthawi imeneyi amakalipirayi, anakalipira kufikira pati? Anakalipira kuchokera ku bottle store mpaka ku nyumba usiku wonse, kapena anakukamba za tsiku limodzi kukhala? Ife tinkakhalira ku bottle store komweko. Iwo ankangobwera kuchokera ku limene amakhala ndikubwera ku 25 iko. Ndi anandishauta tsiku limene lololo, pa nthawi imene tikhoza kunena kuti olo kwa 1 hour yonse yatunthu akundishauta ndithu. Atafikanso kwawo, ndikuimbanso foni, ndikumandishautaso. Ndiye naona kuti awa sakukhulupirirabe kuti ndalamayo ndatayadi. Imeneyo chili m'maganizo mwawo nchoti mwina wake ndalamayo ndawabera. Panalibe maganizo onena kuti kapena poti sakukhulupirira, kuona ngati mwabera mwina, kapena angochosera ku malipiro anu? Ah, zimenezozo. Ineyo sinaganizireyi, komanso iwo mwina nkutheka sana chiyankhulo chimenecho, koma ineyo ndinangoona bengati kuti mwina ndichose emu yakubayi, ineyo ningotenga tameki ndikufa, ndekuti ndikafa ndekuti iwowa azaziwa pambuyo kuti ah, munthu uja adi ndalama isanatenge, nanga bwanji wazipha chonchi? Ndekuti akalakhala kuti watenga, ndekuti bwezi atazipha. Ndiye izozo ndimakumbukira panopa kuti ah, ndinangokhala moyo wachibwana chabe, sinkaziwa chimene ndimachita bwinobwino, nanga si munthu wapsa mtima. Ndiyeno zitatero chonchija, madzulo ake ndimene maganiza zokumwa mankhwala aja. Tatiuzani kuti kodi zinakhalano bwanji, munayenda bwanji kuti mukatenge mankhwala awo, munakhala pati kuti anthu asakuoneni, zinakhala motani? Ineyo mmene ndachitira, ndinapita ku pasika tinali nawo pafupi kuseri kwa nsika kuya ndimene zimakhala ndi potosoyo. Ndino ndinangoyenda pang'ono ndikupita pa okala, ndikauza muli mankhwala ophera makoswe? Akuti eh. Nagula mankhwala aja ndikumwa, ndintamwa basi ndinalowa ku Munamwa pa shopu pomwepo? Eh, ndinamwa pompo pa bottle stop. Nditamwa, panali khomo lina lomwe silimakhalidwa, silimapangidwa lendi, ndinakalowa mmenemo nkugona. Mzanga uja uku akugulisa mowasaku zowa kuti ndilikotani. Ndiye pamene paja nditayamba kutuluka nothukuta, mzanga uja pamene anatutumuka kuti, "Ah, koma mzanga uja ndipaka nthawi ndakhala sindikumuona, angakhale ndili ku kauntaku koma sindikumuona kuti ali panja pompa." Ndiye kufika panja paja kupeza kuti sakundionayi. Ah, munthu uja wapita kuti? Ndiye anaza makasitoma ena azanako akumakamona akulowa tu mu khomo ilolo. Nditati ukampange check mmene momo panipanga check kundiona, anandipeza ndili flat, thukuta likutuluka, ndikuti pali kundafukiratu. Ndimene anazindikira kuti eh, china chake sichili bwinoyi. Ndimene amayimbira mkuwanga cha foni ndikuwafotokozera kuti ah, kuno kuti m'bale wanuja akuoneka ngati wamwa mankhwala, zinthu sizili bwino, mufulumire. Ndakuwaja anafulumira ndikubwera pa galimoto, ndiona ndikundiuza nyamuka tizira kuchipatala. Inenso sinkanakwanisa kukhala ndi mphamvu zoti ndinyamuke pamene paja, nangu ndinyamula basi kaniika mgalimoto. Nthawi yomweyo tinapita ku Central kumene kuja anafulumira kundithandiza kunditchera pa drip ya madzi. Kenako ndikupeza kuti ndinokungudabwa cha usiku ndithu, ndikupeza ndasisimuka, ndikumaona kuti ndili kuchipatala. Ndimene mama wamandiuza kuti ah, iwe usunachite zabwino, wachita motere motere motere. Ah, anko mundikhululukire, sichinali cholinga changa koma ndinapsa mtima pamene paja. Ndimenenso pano a chipatala chamafunsa kuti a kodi pamene pa panafunika lulu tite kalata ya ku polisi? Ala, musadandaule, inenso ndi mmodzi mwa iwo apolisiwo, ndiye nthandizeni ni m'bale wanga amene. Ndiye pamene paja basi anandithandiza masiku angapo, ndapeza kuti ndabwerera ku bottle store kuja. Ankolo anu aponena kuti asadandaule achipatala, iwo ndi mmodzi mwa apolisiwo, anali apolisi? Eh, anali apolisi, pano paso ndi apolisibe. Chabwino. Eh, ndino atandithandiza kubwera kumene kuja timakhala kuja bottle store kuja, ndinayambanso kugwira ntchito kawiri. Tayamba kugwira ntchito, ndikumagwira ntchito, panangopita mwezi umodzi anazabweranso ankolo aja ndikuzandiuza kuti ah, iwe basi bwerera ku nyumba. Ndibwerere ku nyumba kumuzi? Eh, bwanji, pali chiya chavuta? Akuti ayi, basi ubwerere ku nyumba. O, chabwino, poti nanga si ntchitoyo ndi yawo. Ndinanyamuka, nauza ndipaseni transport ndizipita. Anandiuza kuti ayi, ndikupasa transport, utenga yako ubwerere. Ndinati ah, chabwino. Ndinayesabe kukakamira koma sizinatheke, poganizanso kuti panalinso pomponso ena amene amandifuna, amene amafuna kusegula bottle store yako komweko, anandinyengererabe kuti ah, basi eni mmene umagwirira ntchito umatipasa chidwi, ndiye uzikhala ndi ife, tisegula bottle store apo. Nauza kuti ayi, sindichita ayi, chifukwa ndikanga ndayandikizanaso kwambiri ndi ankolo angawa, ndiye ah, kuli bwino ndizingopita. Ankolo angawanso ndikakhala nawo pano ayambanso kundifunira zoyipa, ndiye basi zingobwera ku nyumba. Ndinakana ndikubwera ku nyumba. Tachoka ku Lilongwe kuja bwera ku Monkey Bay ku Mangochi, panangopita miyezi yokwanira 3, mwina mwakisolo yokwanira 5. Ndino ndinayamba kuona kuti maso mwanga mayamba kuoneka chifunga, nkumaona chifunga chochuluka. Ine nkumadabwa kuti ah, kodi zikukhala bwanji? Maonedwe anga pamene payamba kuperewera. Ndiye ndinanyamuka kupita ku chipatala. Nditapita ku chipatala ndi mmene amandiuza kuti ah, muli ndi utenda wa maso wa glaucoma. Glaucoma? Eh. Chonchi pa glaucoma ikamugwira munthu, maonedwe ake amakhala operewera, amaona chifunga, zimakhala motere motere. Oh, eh. Zimayambika bwanji? Ndi mmene amandiuza kuti ah, experience yoti zimayambika bwanji imeneyo tilibe, komano chimene timaziwa nchakuti glaucoma chimene chimachitika mumaso mumachuluka madzi ya m'maso amene amapangisa munthu kuti misempha izionongeka izipezeka kuti misempha imene imakhuza masoyo izipezeka kuti yambalimbali ikuonongeka, imene imabweretsa vuto la maso. Ndi chimene tikuziwa kuti, koma zoti inayambika bwanji sitikuchiziwani. Ndeno ndinabwera ku nyumba kuchokera mmenemo kuzafika zaka zikupitirira ma 2010 kumapita kusogoloko. Nthawi imene ndinadabwa m'maso mwanga mukuoneka zimenezo inali 2009. Kuchokera 2009 kuzafika 2010 kumapita kusogoloko kuzafika panopa, maonedwe anga ndioperewera, ndimaona movutika chifukwa cha vuto limene la maso. Koma sindikuziwa kuti vuto linayamba bwanji. Pano zimangondipasabe chikayiko kuti kodi linayamba chifukwa chakuti mwina make ndidamwapo mankhwala atanekiwa mwina kulilongwe kuja, kapena zangobwera chifukwa poti ndi nthenda. Ndi pano pabe nzeru zanga zimakhabe zoti chenicheni sindimachiziwa kuti kodi inayambika bwanji. Ndabwera ku nyumba, ndinakhala kuno kumulanje. Patapita kanthawi ndinabwereranso kumangochi kuja kumakapitiriza ntchito zanga za usozi zija. Ndikumapezeka kuti ndikapeza ndalama ndikumatolera tisomba tanga kumayika poteropo, kumapezeka tisomba tanga kumayika potero. Kenako katakwanabe kakatoni kakang'ono basi, ndinanyamuka ndikumabwera nazo kumulanje ndikuzagulisa. Pofika nazo kumulanje kuja, anthu ankaona ngati kuti mwina make ine pamenepo ndiye kuti ndili makobi, ndili ndalama zambiri. Nanga sikumuzi kuti ndikotalikira ni nyanja, munthu ukabweresa somba mwina make kungobweresa thumba la 50 kg la somba, amaona ngati wabweresa zisomba zambirimbiri. Ndino ndinagulisa zimene zija osaziwa kuti mmalingaliro mwa azibale anga akulingalira zotani. Ndinakhala nawo kuchokera 2006 zinachitikira zimene zija kulilongwe zija kuzafika no 2010, ndikumakhala ndili nawo bwinobwino, ndikukapeza banja, kukwatira. Ndipeza kuti kuchokera mu nthawi imeneyo chama 2020 momwemu ndimenenso pano ndimadabwa ndi amayi anga ena ang'ono, amayi anga ondibereka ang'ono awo. Tinayamba napo nkhani ina yokhudzana ndi mango kumuzi kwathu kuno. Iwo akulu awo monga amayi anga adazala mitengo yawo asanamwalira. Amayi anga anatisiya mla 90 chakuti umo, ndiyena anazala mitengo ya mango pa nyumbapo yokwanira iwiri. Ndiyene ndinachoka kubanja kuti ndizatchule mango aja pa nyumba kuti ndidye nawo. Ndiye mwana wa amayi anga ang'ono aja adanisisa mu mtengo kuti ufika mmenemu usadye mango mmenemu, wachulawo wakwana basi, usaonjezere soyi. Ndiye ndinadabwa nazo kuti ah, mtengo mumagwisa ntchito ndinu, ine ndimangobwera kuzangodya nawo mochepa chabe, lero mukundilesa chifukwa chani? Nkhani imene ija mwana wawo uja anatenga mtengo kuti andimenye nawe ine ndachola mangomo, mwina make ena andiguliseko kuti ndipeze sopo. Koma zidakanika chifukwa mwana wa amayi anga ang'ono ngati mulungu mchimwali wanga ochokera kwa amayi anga ang'ono anapezeka kuti watenga ndodo ndikufuna kuti atazindimenya. Ndi amayi ake anali poteropo, adamugwira ndikumalimbirana ndodo ija. Nawuza kuti amusiyeni atenge ndodo animenye monga makukhumba kwake, ine sindikudziwa chimene ndalakwa. Ndiye sikutero choncho, ndinanyamuka nkumabwerera kumene ndimakhala kwa mkazi wanga. Komabe nditalingalira poona kuti zimene zakhala zikuchitika kochuluka, chaka chilichonse ndikafuna kukatchula mango mtengo mwa amayi angamo ndimalandiramo zitozo za mtundu otero, ndinapita kwa afumu kukadandaula. Tafika kwa afumu kuja kukadandaula, afumu aja poyamba kulongosola nkhani anati, "Ah, mwamulakwira munthu, mtengo ndi wa amayi ake, monga munthu wina aliyense amene kholo likamwalira limayembekezera kuti katundu wake wasala m'manja mwa ana ake. Ndiye mwana wake wakubwera kudzatchula mango, inu mwamtero choncho chifukwa chani? Mwalakwisa. Simunamuganizire bwanji kuti nzanu maonedwe ake akuperewera, inuyo mumaona bwinobwino, bwanji osamuganizira nzanu?" Nimene amati, "Ah, ife tinganizira bwanji? Chifukwa tu iye chimene anachita nchadala." Akuti andichadala chifukwa chani? Ndino ndi mmene afumu aja amati, "Nkhani imene ife sitikuyiweruza chifukwa mufuna mulowesepo nkhani ina. Bwerani ku nyumba, nkhani tikuyigamula kuti mtengowo ndi wa ameneyu amene mumafuna kumumenyayi, ndi wa amayi ake, choncho mangonso ndi amayi ake. Mumuzi mulola azithyola mango mmene angafunire chifukwa mtengo ndi wake." Tinabwera ku nyumba, ndinakhalabe ndi nkhawa poganizira za mchimwalo wanga chimene anachitulusa chija. Ndinayimbira chimwalo anga kumakhetha uko foni kuti, "Ah, zakhala motere motere, mukuziwapo chani?" Ni mmene amati, "Ah, ine ndikuziwapo. Kuziwapo kwanga ndiwakuti ndinafika kumuziko nthawi ina imene ndinabwera kuti ndione anthu, amayi athu anong'onowo anandiuza kuti ah, kuchita kale uku kuli mbusa wina wake amene amampempherera munthu wa vuto lina lililonse, vutolo ndikutha." Ndimene achimwala amati, "Ah, inuyo bwanji simunamutenge mchimwene uja ndikuti mupite naye kumeneko kuti vuto lake la maso lija nayenso mwina lingathe?" Ndimene amati, "Ah, achimwene anu tusangachire yayi, chifukwa achimwene anu zikuoneka ngati mbuyo ankapanga geni ya somba muja ankafuna kukhwima, ndiye amenewo ndiye kuti maso adayambika chifukwa chakufuna kukhwima kumeneko." Tiye nati, "Oh, zinatero eh." Ati, "Ndinafuna kukhwima chifukwa chani?" Mmene amati, "Ah, chifukwa cha geni ati mnapanga ya somba. Ine sombazo ndinkachita kutolera pang'ono pang'ono kumangoti kwa bambo kuma kumonkipe, ndiye ineyo zimenezo sikuti zinkachita kugula kuti ndazikonzekera kuti ikhale bizinesi yanga. Kunoko ndinkangobwera nazo ngati kumuzi, kuti ndikamapita kumuzi ndikagulise. Inali bizinesi yokhazikika yoti mpaka ine kukhwima nayo? Ndi mmene amati, "Ah, ati zinakhala choncho." Ndikuti, "Oye, achabwino." Ndiye ineyo pa nkhani imene jaita nditayimva choncho, idandipweteka kuti, "Ah, zafika mpaka pamenepa, ine ndinkafuna kukhwima." Ndati anafunsa kuti, "Chimene mukusimikizira kuti ankafuna kukhwima ndi chani?" Akuti, "Aye, munyengo imeneyo atachoka kumangochi, muzaka zimene amapita kumangochi, atabwerako anandiuza ine kuti ndigone naye, ndinachita kukana ine. Ndigone ndi amayi ang'ono? Ndi anachita kukana. Zaka ziti?" Kufotokozera mbuyomo. Then mmene mati, "Ah, inetu zimenezi akungondisemera." Ndiyeni mmene ndinapita ku polisi kuti, ah, kwa afumu kuja anatiuza kuti, "Ah, nkhanizi ndizofunika mpite nazo mabwalo ena, musabwere nazo kunoyi." Ndiyeni ndinaganiza zopita ku polisi. Nditapita ku polisi kuja kailongosola nkhaniija, napeza kuti apolisi aja anayidandaula kuti, "Ah, apa patu mwalakwisa amayi inu, ndi zimene mwachitazi ndikofunika tikukusekerani chifukwa mwaphwanya ufulu wa munthu." Ndi anatenga amayi aja mkwatani ndikuasekera. Atasekera ano, ndi panabuka mpokoso woti inenso ndinasala pang'ono kuti, "Ii, sono apa paso ndi nditani?" Chifukwa olo ankolo angawo amene ali alongo awo amayi athu ang'ono, komanso alongo awo amayi anga ondibereka, amene tikwanira kuti apolisiwo, ndi anapikizika kuti nawonso akwiya kundiyimbira foni, ali, "Iwe ndine ubale watha, sungammangise mchemwali wanga." Oti mpaka pano amayi angawo kukumana nawo pa msewu pa samoni samavomera. Aujene ankolo anga kuayimbira foni samayankha, ati ubale ndine unatha. Hey, brother, ndikakumbukira kuchokera pa nthawi imene kuzafika pano, ndimayiona kuti ni nkhani yoti ine sindizayiwala pa moyo wanga, pa chimene chinachitikachi. Ndiye tinene kuti pakadali pano pamudzipo munachokapo? Pamudzipo kuchokapo kwake ndikwakuti ndimakhalira kubanja monga kuno kwathu kumwera kuno. Mayi anga ndochokera kuno kwathu kumwera, kumulanje kuno, koma bambo anga ndakunkhatabe. Ndiye system imene timakhala kunoko ndi system yaku ya alomwe basi, yakumulanje, imene umakhoza kuchoka pa khomo kwanuko ndikukakwatira dera lina. Ndiye ineyo ndilisoma kuti ndinakwatira cha muzi mwathu momwe, koma mbali ina ya muzi imene ndimakakhala kwa mkaziyo. Ukonso amayi ang'ono ndi ana awo anandilumbirira kuti, "Usazabwerenso pano, usazapondenso panoyi." Ndiye kumandivuta olo kuti ndinene kuti ndili ndi kwathu kunena kumeneko. Ndiye tinene kuti pakadali pano mwina mukaona mmene mmakhalira kuchikamwini kwa mkaziko, mmakhala kubanja? Kuchikamwiniko kwa mkaziko ine ndinene kuti ndimakhalako bwino, maka chifukwa chakuti mkazi wangayo ndilibe naye vuto nalilonse. Iye anavomereza za vuto langa, kupatula kuti iyeyo ulumali wina lonse alibe. Ineyo ndamene ndili ndi ulumali wa masowo, koma iyeyo anavomereza kukhala nane chifukwa Mulungu anandidalisabe kuti angakhale nyengo zanga zili motero, kuti maonedwe anga operewerawo, koma ndimapezeka kuti ndikugwira ntchito zakumunda. Chilichonse ndimachita, ndimalima mbewu zanga zakudimba, ndimalima tomato, ndimalima mpiru, chilichonse ndimalima mothandizidwa ndi Ambuye, zimatheka kumapeza kangachepe ndikumadya. Mkazi wanga amandikonda, ndimamukonda, ndipo timakhala limodzi monga banja. Ndimachiona chilichonse chili bwinobwino basi. Chabwino. Ndiye poti sizimalephera, mwina anthu amatha kudwala pamuzi, pamatha kuchitika maliro, kukachitika zinthu ngati zimenezi kumudzi kuja simupita? Ah, kumene koko kuchokera munthawi imene kuzafika pano kunyumbako sikunachitike maliro, koma ndimangolingalirabe choncho kuti kutakhala kuti kwachitika maliro, of course ndipita ngati koma munthu wamba, osati kupita ngati mwini mbumba kapena wapachibale, yayi. Ndingopita ku kumandako, ndikupita nawo kumene kumakakhala limodzi ndi anthu azukulu okumba manda. Maliro akayikidwa, inenso monga mmene akubalikira anthu, inenso ndibalikira nawo chimodzimodzi. Ndipita ku nyumba ya mkazi wangayo ndikakhala, kupatula kuti ndikakhale ndi anthu apachibale monga mbumba, chifukwa iwowo ndimaganiza kuti akadakhala ngati anthu achikondi. Pamene nkhani ina achoka ku polisi kuja, nkhani ya anangosekedwa kwa amayiwo siku limodzi, alongo awo poti nawonso ndi apolisi adatulutsako siku lake lomweyo. Kuchokera pamenepo panalibeponso munthu kwathuku amene anafuna atakhala nafe pasi kuti aziunike bwinobwino kuti zayambira pati, zithera pati. Mpaka pano palibe, nkhaniyo sinakambidwe bwinobwino. Ndimachionabe kuti ndipovuta kuti ndikakhale ngati mmodzi mwa iwo. Munakamba kunena kuti mutamwa mankhwala a Tamic munapita ku anakakuthandizani ndipo munabwereranso kubhala kuja. Kodi mutakhala pansi ankolo anuwa ndikuwauza kuti, "Ineyo ndachita izi chifukwa choti nayi ndi mkwiyo, munandinamiza kuti ndinaba ndalama, ndi ndimafuna mudziwe ndikukhulupirira kuti ine munthu sinatani, sinabe ndalama," iwo kuyankha kwawo anati bwanji, komanso chiganizo chawo chinali motani? Iwo mmene anachita ndi iye anangonena kuti, "Zimenezo zatha basi, zigwirani ntchito, tiyeni tizikhala." Komabe ndi mkazi wakuti ichi chinangokhalabe chifukwa chimodzi choti Mwina sankafuna kundikhumudwisayi. Ndikuoneka ngati kuti ku ofesi kwawo mwina anango atani, anango azuzula kuti a munthu uyu khala naye ili bwino. Ndino ndikuoneka ngati anango ndibisalira kuti a uyu ndisamuonesere mkwiyo. Anachivomera kuti a usadandaule, basi tizikhala. Komano kuti iwo analibe mtima mwawo beziko apweteka, koma sanafune kuoneseranso mkwiyo kuti pompo pompo andiuze kuti zipita. Anaonabe ngati kuti a zizikhala bwino koposa kuti andidikirire kaye kuti mtima ukhale ngati wakhazikika. Chabwino, mwina potsiriza, nkhani imeneyi imene idakuchitikirani, imene mpaka lero simumayiwala, mungakhale ndi akukhosanji? Ine chimene ndingayankhule komanso chimene ndingakhale ndikuphunzitsa anzanga, mtundu wonse wa Malawi amene akundimva, ndi zimene ndingayankhule ndi zakuti nthawi zambiri kukhumudwa kumakhalapo, komanso zowawa zimapezeka mmoyo tikudusa. Koma tikadusa mmoyo ngati umenewo, tisamapse mtima mwansanga kuti mpaka kufika pa saizi yoganizira kuzipha, chifukwa kuzipha kuna kulikonse kumakhala mathero a moyo. Ndiye moyowu anaulenga ni Mulungu. Ifeyo ndi anthu oti tinangolengedwa ndi kungokhalapo ku dziko. Mmene anatilengera ife kuti atiumbe, tidzafikirezeke kuti tili amoyo chonchi, sitinaziziwe kuti zinayenda bwanji, amaziziwa ndi iye Mulunguyo. Kotero kuti ndi zinthu zakuti tikapsa mtima, ndofunika tizingomusiyira m'manja mwake Mulunguyo, ndi amene aziziwa chochita nafe. Kupatula kuti tizitenga tokha ulamuliro wakuchosa moyo, si zabwino. Apapa ngati kwina kulikonseko amene akundimva, ngoziwabe kuti si bwino kutenga ulamuliro m'manja mwathu kufuna kuchosa moyo, chifukwa tsiku lina moyo umene timakhala kuti tikufuna kuwuseweresawo ndi umenenso timazawufuna tsiku lina lake tikadwala, chifukwa munthu wina aliyense akadwala amakhumba atachira ndi kukhalanso moyo. Monga mmene zinakhalira ineyo, sindikuziwa kuti kodi vuto limene linandigwera linandigwera chifukwa chani. Koma ngati linandigwera chifukwa cha chimenecho, apaka pano ndimampemphabe Mulungu kuti andikhululukire, chifukwa ndimachita mwakusazindikira ndipo chimene ndimachita sindimachidziwa. Ndimampemphabe Mulungu kuti ngati zili choncho kuti zinachitika chifukwa cha chimenechi, Mulunguyo angondikhululukira, chifukwa angakhale ndikudwala chonchi, ndimafunabe nditachira kuti ndikhalenso bwino ngati mmene ndinalili kale. Timadziwa kuti munthu ukakhala kuti ukufuna uziphe ndiye zalephereka, umenewu ndi mlandu, amakuyimba mlandu. Panalibe ena amene ananena kuti timtengereni ku polisi amene akayimbiridwe mlandu ofuna kuzipha? Apopo ndi pamene ndanena kale kuti mlanduwo ukanakhoza kuyambira kuchipatala kuja ndinali kuja, chifukwa madokolo akuti amuthandize munthu kuti wamwatamiki kapena amuthandize munthu kuti amafuna kudzimangira, kapena mlandu umayambira kuchipatala kuja. Pamene paja amafuna kuti akamakuthandiza apolisi akhale kuti failo yawo ili poteropo, kuti ukangochira ndi kuti ukapezeke m'manja mwa apolisi. Ndiyeno zinalephereka izi kuti sizinachitike chifukwa choti ankolo angawo ndi apolisiso. Ndiye madokotalawo anangochimvesesa kuti poti amene tikupanga naye deal apayi nayenso ndi wapolisi, anaonesa zitupa zawo, ndikuonadi kuti munthu ili ndi wapolisi. Ndiye zinakanika kuti iye anganditengere kuje kumulandu chifukwa cha chimenecho. Koma nganakhala kuti mwina wake ndinali m'manja mwa munthu wamba, ndi kuti mulandu udi ndikanauvala.